það í öndverið að móðir mín ólst upp á Árbakka og það í minnum haft að hún var dálítið gjarn á því að vera svona velríðandi og var sett í það að smala öllum hrossum og öllu í burtu. Það var allt rekið til afrétta þá. Þetta var ekkert verið að hafa þetta niður undir túnfæti og hún fékk þann verka að sjá hún að þetta tildi í heiðinni og sem hún gerði alveg sveikalaust. Og svo var það sumarið í 24-5 plús og mínus og þá strákur þarna í sveita Árbakka sem heitir Hallgrímur, sem var Hallgrímur Dahlberg. Og þau fóðu þann það verk að sjá að reka allt til heiða. Og því sem þið gera sveikalaust og gera þetta sumar sem að Hallgrímur var hérna með henni í þessu mannamennshúsum. Svo það eins og óskaplega góði veri sem að þau eru búin að reka, þá rekið alveg upp Kambadal og alveg yfir í Bröttuhlíðar. Það var ekkert verið að stoppa í mótunum, það var bara rekið upp í Kambadal og áfram austur í Bröttuhlíðar. Og þá fara þau fram hjá Kambadalsstjörnunni sem þau eru búin að gera margsinnis og allt sumarið. Nema það var óskaplega gott veður, það náttúrulega sest niður og fara að slappa af eftir velundi verk og þau voru, tekið fram að þau voru alveg þrælæfðum hestum og góðum hestum, ekta reiðhestum sem voru náttúrulega góðir æfingu, þegar var alltaf verið að nota þetta. Nema það þegar þau sitja þarna og eru nú að kanna landsliðskæði maður og í brakandi sólskinn og blíðu, að þá bara heyrist eitthvað þvílíkt djöfulsins hvæs og kemur einhver svona ringa í því vatni og þetta stígur einhver drjóli þar upp einhver og klárarnir verða vitlausir fyrst og þau náttúrulega ætlar að grípa þá ekki við lit. Þetta voru þandir reiðhestar alveg fúlbufærir og allt á harða flótta og þau á eftir þeim náttúrulega. Það náðum ekki fyrir í ófærugýrunni sem fyrir mitt Árbakkafjallið niður í miðjum dal. Þar stoppuðu klárarnir fyrst. Nema það að þetta var í minnum haft og eftir þetta var þessi sagafræð hérna hefði nú sést loksins helvítis óvætturinn í Kambadalsstjörnunni sem átti að sjást til skiptis í Torfarsvatni og Kambadalsstjörnunni. Átti að vera gangur þar á milli. Jæja, nema það að ég orðið komið til svona vits og ára að þá kemur Hallgrímur Dahlberg eins og til mömmu sem hann gerði oft og segir svona við hana: Jæja Lóa, hann kallaði mömmu alltaf Lóu. Jæja Lóa, við fáum sennilega aldrei úr því skorið hvern anskotan við sáum í Kambadalsstjörnunni forðum. Þannig ég vissi að þetta var meira heldur hjá mömmu sko. Þetta satt í honum líka. Já. En ég hef búin að fara hana fram hjá oftar en einu sinni og tvisvar bæði í vond og slæmu veðri og allt gallagt og eða galugt og eitt skipti fór ég með Rolf, byggingafulltrúa og þá óðum við út í hana en við gátum ekkert vaðið neitt langt út í hana. Þetta algjör svelgur. Hyldjúpur sko og það var ekkert, en ég hef aldrei séð óvættir sko, en ég var mikið varaður við honum fyrir Kambadal. En ég, eins og ég segi að hérna maður hafði svona vaðið fyrir neðan sig fyrst þegar maður fór nú að fara hérna fram hjá sko, með að þess að maður hafði í bakgrunni af þessu, en já, það alveg dottið fyrir maður fer hérna fram hjá bara þetta fallegur staður en maður man ekki þetta helvítis óbæstinn sko. En heldur það hafi verið sko, voru til sagnir af því að það ætti að vera gangur á milli og já, óvættur eða nykur í Torfdalsvatninu gæti birst þarna líka? Já, bæði í Torfdalsvatni og Kambadalsstjörnunni. Það ætti að vera gangur á milli og birtist í sitthvort í árið eða hvernig sem það var í sitthvort skiptið, þá skiptið það á milli sko. Þú sagði mér að einhvern tímann að þið vilji hefðu verið að bralla eitthvað saman? Á Helli, já. Vilji á Helli? Já, við vorum kúarektorar og vorum ekki hrifnir af því þegar kaupstaðarbeljarna komast saman með okkar beljur, það átti að vera einhver annar staðar. Og hérna, svo gerðum við að til skammara þá þegar við vorum að fara einhvern, það var góð verið stað einhvern veginn sumarið, þá fengum við þessa frábæru hugmynd að skrepa á Spákonarhús Borgarhús, bara að kíkja á það, voru allir að tala um það. Að þar hvort menn hefði farið á Borgarhús og sumir hefði ekki farið, voru alltaf að drífa sig og nú skildum við bara að drífa okkur og sem við á gerðum. Fórum hérna upp á Suðvesturhornið og sem menn var ekkert svona, verið svona krakka allavega sko, eða var þá og við skelltum okkur bara. En fórum niður aftur og það líst ekki að fara niður og fórum niður hjá Brandaskarði og fórum svo fyrir höfðan. Jæja. Nema þó að við heldum náttúrulega okkur í fagnaðalveg sem höfðingin fyrir þetta fara ekki eldri en þetta að fara þetta
Það var nú í hinum kantinum því að það var búið haft að fara að undirbúa leit og ég veit ekki hvað og hvað. Nema viti menn, hver var settur í samband við hvarfið á smá strákvíkitum en niggurinn maður. Já, það var nefnilega þetta. Það var múiðlega ríkt í mamma sko. Það er farið upp á vatn. Já, það var alveg banna, það var alveg banna sko að fara þangað. En við komum þarna fullir bjartsýnum að okkur því náttúrulega fagnar sem höfðingi sko. Og mætti minn því þegar hann Jóhannesi pappa Villa fyrstumannum og hann var ekki beint svona hýr og gat hann verið með svona dökkleitur yfirleitt því var að skipta en alveg ljómandi maður, ljómandi kall en þetta var búið að verða vandræði og oft að fara að leita á okkur því að við vorum með stuttafætur og vorum lengi sko. Ég hef nú heyrt tvær. Önnur nú eftir Baldvin Jóhannesson sem var nú ráðsmaður hér í áratug frá 32 til 42 og flutti síðan í Ásholt og var nú þekktur fyrir aðburða sjó svona meira en flestum held ég hafi nú verið gefið minnst að kosti reyndist að það var verið að leita sauðfé og svoleiðis sko. En einhvern tímann að seinni part sumars hann á ferðinni þarna og hann fullyrðir það að hann hafi séð koma þarna upp úr vatninu einhverja skepnu. Ég veit ekki, einhver hreisturslega en með hrosshaus. Og ég man eftir því að það var verið að segja það hér að menn voru að spyrja hann að því svo síðar hvort að hann tryði því að þetta væri þetta og þá stamaði hann og sagði ég ekki í vafa og vegna þess að hann treysti náttúrulega alveg gríðarlega á sjónina en þetta hefur þetta náttúrulega bara verið einhver hylling sko svona í rökkrinu. En við skulum ekki það alveg óvíst. Já, við skulum ekki, við veitum ekkert það. En hinn af Pétri Björnsyni sem bjó lengi, eða nokkuð lengi hér á Tjörn og gekk undir nafninu Barnapétur. Hann taldi sig hafa lent í því og var þá ríðandi þarna austanvert við vatnið og þá kemur þetta og var það ekki í myrkri? Jú, það var í myrkri líka. Og hann barði það frá sér með svipunni og hann var nú fylginn sér þessi maður og hann barði svo að hann sleit sviphólina úr skaftin á svipunni og það var svo verið að spyrja hann að því hvort hann hefði ekki orðið smeykur. Ég hugsaði ekkert það, ég hugsaði bara frægðina, sagði Pétur. Hann lenti í þessu. En þetta gríðarlega gömul trú að þetta hafi verið sko. Ég þeirra skoðunar að upphaflega hafi þetta byrjað þannig að það svo mikið kaldavatnsrennsli í vatnið að austanverðunni að það yfirleitt ótraustur ísáði þar. Og þá held ég að fólk það held að þarna væri eitthvað að koma upp til að anda eða eitthvað því að einhvern tímann var pabbi á ferðinni þarna náttúrulega fyrir mjög löngu síðan með 2 hesta og á sleða sko og fer vatnið eins og þeir gerðu nú yfirleitt og hann fer það austarlega að það sko annar klárinn hann setti niður fót en það brotnaði ekkert meira en það sko en þar hefur ísinn verið svona mikið skæni. Já, það er alltaf gott að ef maður nýgur að vera í vatni þess að maður flýsi ekki allt. Já, það nefnilega málið. Já, og vatnið nokkuð djúpt. Já, það bara djúpt sumstaðar sko. Þannig að ég held að þetta hafi verið mjög hentugt fyrir þetta. Já. Það hafa ýmsir vættir verið hér. En það ekkert verið á honum núna nýlega.